Guys, today we train. Today we train to free Venezuela. Exactly. Because of Gino. Because of Amasio, Gino. Amasio. Yeah, and Okay. Ricardo too. Oh, you're Venezuelan too? Yeah. Let's do it. Yeah, let's do it. Miguel, yeah. And happy birthday, Miguel. I think 80% Oh, of yes. people are Venezuelan. Say happy birthday to Mahel. Yeah. Happy birthday, Miguel. Which is your 98 year today? I think so. In the year. Two. Yo esperé una vez en Vegas, hace como 6 años atrás, y me dieron una que se llama Bin Laden. Sí, Sí. pues no puedes traer tú tu foto de antes. Sí, puedes hacer lo que tú quieras. Sí. Let's go. Dale. ¿Empezar? Dale. Ay, está esperando. Te diste bien en el corazón, ¿no? Sí, con El corazón en el centro. el primero de 10, después estaba apuntando al cuello. Está yendo demasiado a la izquierda. Pero le diste en el mismo centro y el corazón perfecto. Herman, were you in the special forces in Argentina Yes. when England attacked Uh-huh. Malvinas? Uh-huh. Why did you put that in that area? Because we shoot to the. You see? Yeah, like one miss. Okay, guys, I'm gonna take all my shots, hopefully in these two areas. We'll see. One more in the head, right here. Or in the forehead. Forehead. You know where that's at. Le diste 2 seguidos en el centro, esos 3 de ahí le diste seguido. Y después como que variaste un poquito en medio. Ahora voy para la cabeza. ¿Viste? Tiene un buen grouping ahí. Lo estás anticipando, estás peleando la pistola antes de... Le voy a tirar al ombligo. El Okay. ombligo. And number 5? Number 5.
Good. Le voy a dar toda aquí. Dentro del circulito. Todo. ¿Cuántas son todas? ¿Una o 10? Una pila. Ahí entró. Mira a ver. Sí. Ahora sí. Estaba apuntando aquí. Poco a poco estaba subiendo. Sí. Very good. El telescopio está off. So you have to shoot over here, aim over there, and you hit over here. Okay. But I'm gonna shoot the kuka, so I'm gonna aim. Yeah, aim for the appendix. Okay. Está bonita, está cómoda. Agarra más arriba adelante. Más arriba, agarra. Un poquito más arriba. Un poquito más arriba. Está bien. Ahí es mejor. ¿Ustedes saben ajustar el o no? Podemos Hay ver. que bajar un poquito. Va, ajustaselo. Ahí. Pero hace falta un tornillador, ¿no? No, este le tiene los nodos. Vamos a hacer Mira. Todo eso es Bien, cuca. Le dio. No, tienes que pagar un Got beer. it, got it, bro. Para. Digo, la mira está. ¿Dónde estabas apuntando? El mismo, sí. Ajustasela. Está bien. Los tres. Los tres en los rojos. Los tres. Los cuatro en los rojos. 4. This was my target. Not bad, bro. ¿Cuál es el tuyo? Right here. Dame uno nuevo a mí. Yeah. Voy a hacer mierdas, hijo de puta de Maduro. This one is This bigger. is for you, Maduro. Maduro, this is for you. Yeah. All right, let's put it right here, okay? Okay. Is that cool? ¿Se arregló esto? Yeah. Did you get it? Yeah. Good. Yeah, bro. Todo esto fue You yo, did really baby. good. ¡Ah, Camilo Caballo!
Acá está. Yeah, I got it. Thank you. Have a good night, guys. Good night. Everybody have a great week. Thank you. Thank you. You look like a helicopter pilot, Camilo. Yeah. Oh, like a Harley Davidson rider. Very nice. These are the Tusk brand. I got these on Amazon. I'll put a link down in the description if you're interested. I like how sturdy and how many mounting